Do another one, Lipa. One more. וואס? יא? ווילסט אויפסעטן נאך א לוסטיגע זאך? יא, זיי גוט, געב נאך א mic. Lipa. Lipa, Lipa, Lipa. וואס? You wanna go Instagram live? Lipa, you wanna go Instagram live? Give me your phone. You wanna go Instagram live? Instagram live, give me your phone. יא? ניין, אבער ס'איז... People love it. Don't worry. Hours of Yeah, don't worry. Okay. Just open your Instagram. After this song, he wants to make a picture over there Okay. with his immediate family. Okay. I got 100 people here watching. No, I'll do it. אה, אה. By the way, רב לוי, דער זיידע, ער איז אויך א cousin אונזערע. ער איז אויך א שייע זיידע פון אייניקל. ער איז דער חיים דוב ווייסבערג'ס אייניקל. די משפחה, דאס טוט ציל מאל ציל. מיט דעם גוטן cousins. I get to know. Nee? Ja, ja. Ja, ja. Oh, das ist Ha ha ha. I got more now. Yeah, I see. Okay, we're gonna sing Mashka. Okay, now we're gonna sing Mashka. Yes, we will. Mashka. Hello. You wanna hold my camera? Hold my camera now. Hold the camera. Oh, watch out! You're holding my flash. Okay. Still got more. This is what the camera sees. Oh, let's see the video. Okay, Mashka. ווי? געב, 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 צו, צו, געב צו. ניין? נאָכמאַל Lipo, Lipo wieder rein. Ja, en ik ken het niet nog de al. Het ik nog wel een Mashka. Nee, ik weet het als hij niet kent. What? Ja, ja, ze geht schon. Nee, No? Oh, I should move. Sorry. Now this. Hey, Wow. Wow, that was gorgeous. Okay, we're gonna end it. You can just press end. זאל איך עס לאזן יעצט? What? ניין, נישט דאס. I got another 250 people. וויאזוי גייט מען שוין ארויס פון דא? לאמיך שוין ארויסגיין. א גוטע וואך יעדער איינער. Press X. And And but save video, download video. Share to IGTV, ניין? You wanna share it? זאל איך עס לאזן? ניין, ניין. יא, איז נישט מער live, איך גיי פייפן. Okay, but איך האב דא, איך האב דא אויך נאך א Okay, that's. זייער גוט. דו לייגסט ארויס אויף IGTV אדער נישט? ניין, אויך איך לייג נישט. Okay. So קענסט מאכן share, פאר קענסט לאזן פאר איין נאכט. און דו נעמסט אראפ? לייג, קענסט שרייבן, שרייב my son. איך קען לייגן די סוף, כ'האב ליב די סוף. קענסט נישט לייגן, קענסט נישט לייגן האלב. סא איך וויל קענען לייגן. די גאנצע? איך קען, ס'איז גארנישט, איך קען נאר לייגן די גאנצע? קענסט נאר לייגן די גאנצע. פארוואס ווייזט מען די ווייסע באלי אזוי דעמאלטס? קום הער. This is א cover image. Cover image. מ'לערנט אויס מיט די עלטערע דור, די וויאזוי צו שרייב, ניין, מאך יא, שרייב. יא שוין, ני, שרייב singing with my son. ני. Yes, okay. I've, I've been called to duty. One more, oh, okay. דארף דא גיין ארבעטן. איך ווארט נאך ס'זאל reach ן 300 views, because I never had 300 views on a story. Okay, we're coming. Ah, 300. Should I, should I save it or I shouldn't save it? Should I post it to IGTV for like a day? Just waiting for a response if I should save it. So basically, I was just there as a photographer and can save. יישר כח שיעור for the שיינע event. I'm just gonna read the comments. Okie dokie. Big event, guys. I have to go back to work. I'm gonna save it. I'm gonna post it. Save it. Everyone says save. Okay, I gotta go back to work. I'm going to save it. Be gebencht.